A yi'i ko leydi ɗoo, ko yimɓe tato neɗɗo on dogata ɓaawo muuɗum, hino daasoo, hino ruuga, hino wowla konnguli newiiɗi, hino jippintina hoore mum fii yo heɓu ko ɓe jogitii kon, ko yimɓe tato ko dow aduna ɗoo. Ko wonaa gooto e ɓee ɗoo, ko on tigi ɓuru maa woo, townu hoore maa dow an kadi, wata jippintin hoore maa e yeeso oo ɗoo. Ɗa anndi ko hombo e hombo woni ɓen ɗon tato? Arano on, ko neene maa, kala woo ko rewata hara hino dagii e waɗugol doyi jeeja ɓe, daasanoo ɓe, waɗa kala golle dagiiɗe, fii yaa heɓu duwaa ɓee ɗiɗo, waɗu. Ɗimmo on ko baaben maa, kala ko rewata fii yaa heɓu duwaa ɓe, hara ɓe tikkanaali ma, hara kadi naa noone harmuɗo, waɗu. Ko wano non kañun kadi, tammo on ko karamoko maaɗa, jannoowo ma diina, kala noone ko rewata, hara wonaa ko harmi, siiranaa ɓe paɗe, fii yaa heɓu duwaa maɓɓe, yaa heɓu ko ɓe jogitii, rewu. Ko ɓee ɗoo tato. Si wonaa goɗɗo e ɓee ɗoo tato, on tigi ko jawdi ɓuru maa, ɗun ko ngurndan aduna tun non, ko mataa'ul hayaatu duniyaa. Wata jippintin hoore maa, ko jogiɗaa kon no ɓuri mawnude ko jogitii kon. Hee, ko diina jogitiɗaa, ceernoojo. An ka karamokoojo, an ka jannoowo, hiɗa ɓuri oo e ganndal e diina. Jogito ɗun, wata jippin hoore maa yeeso oo fii jawdi ko Allaahu on jonni mo, himo ɓuru maa e ɗun. Wallaahi ko jogitiɗaa kon, si o jonnaama kanko leydi e kammu, fii yo o wattitu e ko jogitii kon e jawle, o jonna ma, o hendo ko o jogitii kon, honno hendoɗaa ko o jogii kon, o waawataa sodde ko jogitiɗaa kon e ganndal maa ngal, diina kan. Awa non, idan, si wonaa goɗɗo e ɓee ɗoo tato, wata jippin hoore maa, musiɗɗo julɗo, townu hoore maa dow.